Эфиргэ Саха Һэр информационнай биэрии сардаҥа таһаардын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарданан. Усуйаана улууһун Тумат бөһүөлэгин алдьана сылдьыбыт хочуолунайа үлэлээн эрэр, балаһыанньа хонтуруолланар диэн бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Алексей Колодезников иһитиннэрдэ. Теплоэнергосервис хочуолунайыттан алта социальнай объект 70 олорор дьиэ ол иһигэр 62 чааһынай тутуу сылыйар. Онно 500 кэриҥэ киһи олорор буоллаҕына, аҥаара оҕо. Санатан эттэххэ, бэҕэһээ олохтоох бириэмэнэн киэһэ 5 чаас 25 мүнүүтэҕэ таас чоҕунан оттуллар хочуолунайга уот арахсан, үлэтэ тохтуу сылдьыбыта. Бөөлүүн икки аҥаар чааска тустаах үлэһиттэр өрөмүөннээн бүтэрэн, хочуолунай буруолаан билигин үлэлии турар. Үөһээ Бүлүү улууһугар кирдээх ууну ыраастыыр станция тутуллуоҕа. Ол курдук улуус дьаһалтата олорор дьиэ-уот фондатыгар ыыппыт сайаапката бигэргэннэ. Онон сууккаҕа 500 куб ууну хачайдыыр тутууга 143 мөлүйүөн үбүлээһини көрүөхтэрэ. Ууну ыраастыыр тиһиги водоканалы кытта концессионнай сөбүлэҥҥэ олоҕуран оҥоруохтара. Онно кыттыгас үбүлээһин быһыытынан 95 аҥаар мөлүйүөнтэн тахса ананыаҕа. Ити суумма аҥаарын 45 аҥаар мөлүйүөнү Үөһээ Бүлүү хаһааната уйунар. Водоканал өлүүтэ 50 мөлүйүөн солкуобайга тэҥнэһэр. Кыһыҥҥы түөрт суолга ол иһигэр Ленскэй, Хаамыра, Тикси, Найба, Өлүөхүмэ, Ленскэй итиэннэ Хаамар Пеледуй икки ардыларыгар мантан ыла 20 итиэннэ 30 тоннаҕа диэри уйуктаах техникалар айанныахтара. Оннук көҥүлү транспорт министиэрстибэтэ биэрэн, тустаах хайысхаларынан ыарахан уйуктаах тимир көлөлөр сылдьар буоллулар. Горнай булчуттара биир бөрө үс хапкааҥҥа иҥнэн баран куота сатаабытын сонордоон бултаатылар. Бу туһунан сиһилии Михаил Мордовской кэпсиир. Оо дьэ, ситик биэрдэ дьэ. Эн баркааһын оҥороруҥ элбэх. Олохтоох булчуттарга биир улахан ардай аһыылаах хапкааҥҥа иҥнэн баран, таба туттарбакка сылдьыбыта. Онуоха Кировскай нэһилиэгин олохтооҕо номнуо элбэх сылгытын сиэппит. Потап Павлов баазаттан чугас, олуктарыгар икки хапкааны ииппит. Бөрө далга турар сылгылары чуҥнуу сылдьан, икки хапкааныгар үктээбит. Онтон сонордоон ылан, чинчийэн көрбүттэрэ, бөрөлөрө үс хапкааннаах эбит. Били эккирэтиһэр дьархалара түбэспит. Сааскыттан ыллахха тоннук эһэни кытта бөрө чубуулаата. Быйыл элбээтэ. Быйыл уопсай түмүгүнэн Кировскай нэһилиэгэр биэс бөрөллө. Бу пока. Уонна бу лицензиянигин барытын ылбыппыт. Онон дьэ билигин уолаттарбыт эрэх турах тобултаһыахтара. Оттон олох кыаттарбатаҕына, хаас оттон бөртүлүөт көтүтэллэрэ буоллар диэммин этиилээхпин. Уонна оттон кыайбатаҕына бөртүлүөт эрэ кыайааччы. Төһө да иҥиннэллэр өр кэмҥэ аһаабакка, туруктарын отой ыһыктыбаттарыттан булчуттар сөхпүттэр. Ол да иһин буолуо, олохтоохтор сорох сылгыларын күн бүгүн да була иликтэр. Ким да билбэт, ханна барбыттарын. Былырыыҥҥы дааннайынан бу саамай элбэх дии аахпыппытынан хүрбэһэттэ сылгы туппут диэн уонна быйыл бу ыйга январь ыйга биири биир биэни туппут диэн бөрөлөр. Отон да биһи көмөбүттэн субсидия бар. Биир бөрөҕө бөрө тириитигэр уон тыһыынча диэн. Быйыл эмиэ бар. Көрөрбүт курдук, бултаспакка уһатан киирэн бардахха, эбиллэн иһэллэрэ биллэр. Оччоҕо өссө улахан хоромньуну таһаараллара саарбаҕа суох. Михаил Мандускай Михута, Иван Слепцов, Бэрдигэстээх, Горнай. Республикаҕа дьэллик ыт кыһалҕата сытыытык турар, үгүс киһи бу иитэр, көрөр-истэр дьонтон тутулуктаах диэн санаалаах. Чурапчытааҕы корреспондеммыт Анна Семенова салгыыр. Чурапчы сэлиэнньэтигэр бэйдиэ сылдьар ыт кыһалҕата ханна да буоларын курдук эмиэ сытыытык турар. Маныаха нэһилиэнньэҕэ өйдөтөр, сэрэтэр үлэ төһө да барбытын үрдүнэн, үгүс хаһаайыттар ыттарын босхо ыыталлара баар суол. Оттон Куоҕалы түөлбэ олохтооҕо Владимир Андреев ыт сүүрэригэр-көтөрүгэр табыгастаах гына вольерга тутар эбит. Оннуттан дьоҥҥо этиэм этэ ыты туохтаан иитиэххит этэ диэн көрөн-истэн сааскы ити сылгы иитиитигэр убаһаны дөлбөрүттэр сиэччилэр. Былырыын биир убаһа уойум убаһатын ыттар сиэбиттэрэ. Ханнык даҕаны ол куоска буоллун, ол кролик буоллун, ол туох ынах буоллун бүтүннүүтүн оттон ол киһи бэйэтэ көрөн харайан иитэр буолла. Хаайан хайаан. Ол онтон барын барыларын босхо ытаҕа бэдьиэ бараллар буолла. Элбэх ыт иссэ сылдьарыттар оҕону да сиэхтэрин сөп. Ыт кыһыҥҥы өттүгэр тоҥмотун диэн, сүүрдүн-көттүн диэн босхо ыытар дьон эмиэ үгүс. Оттон Юрий Филиппов ыттарын уйатын хаачыстыбалаахтык тутан хайа да тымныыга тоҥмот гына усулуобуйа оҥорор. Уонна бу кыһыҥҥы өттүгэр булла хайыбын. Уйаларын иһигэр хатам, мискэлэрин уйаҕатыгар эрдэтинэ сирдьэ киирэ хаалла. Уонна ити дьэ аһаан бүтэн хаҥардыы таххан эрэл. Ыттарым отто бу билигин бу бу ити ыт Ньурбаттан. Мардьаҕаттан кэлбитэ. Үчүгэй төрүөхтээҕит булчут. Бу курдук хас биирдии ыты иитээччи түөрт атахтаах доҕоругар табыгастаах уйа, вольер тутан, сөпкө аһатан-сиэтэн эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһара буоллар, сылын аайы тахсар бэйдиэ сылдьар ыт кыһалҕата суох буолуо этэ. Көҥүл сылдьар ыт дьоҥҥо даҕаны мантан саас төрүүр кырачаан кулунчуктарга эмиэ улахан кутталы үөскэтэллэрин өйдүөх, дьон олоҕун, доруобуйатын, ону тэҥэ саха дьоно хастыы эмэ сыллаах сыралаах үлэлэринэн ылар дьөһөгөй оҕолорун харыстыах тустаахпыт. Анна Семенова, Нюргиана Осипова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Амма улууһун Илгэ уонна Бөтүҥ тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативтара племенной хаһаайыстыба буолулар. Ону бигэргэтэр докумуоҥҥа Амма баһылыга Николай Архипов уонна Саха агроплем тэрилтэ салайааччыта Алексей Жирков илии баттаатылар. Онон мантан салгыы илгэлэр уонна бөтүҥнэр племенной сүөһүнү иитиинэн анаан-минээн дьарыктаныахтара. Даҕатан эттэххэ, билигин Амма улууһугар племенной сүөһүнү иитэр биэс хаһаайыстыба баар. Дьокуускайга саха сүөһүтүн туһунан кинигэ биһирэмэ буолла. Петр Аполлонович Романов саха ынаҕын иитэр уонна генофондатын харыстыыр туһунан кинигэтин Саха сүөһүтэ хааһына тэрилтэтэ хаттаан 500 экземплярына бэчээттээн таһаарда. Бу кинигэҕэ научнай ыстатыйалары таһынан төрүт саха сүөһүтүн туһунан толору сурулунна. Петр Аполлонович саха ынаҕа туспа боруода быһыытынан сүппэтин, симэлийбэтин туһугар сүҥкэн үлэни оҥорбута. Билигин бу төрүт боруода сүөһүнү республика 14 улууһугар иитэллэр. Былаан быһыытынан 2024 сылга ыҥанар төбө ахсаана тыһыынчаны куоһарыахтаах. Биһигинни бүгүн киэн тутта ааттыбыт бу сүөһүнү дириҥник чинчийэн, кини этэргэ дылы бу хаачыстыбатын барытын туруорсубут, ону көмүскэспит, ону норуокка, эргэҕэ, сурукка-бичиккэ хаалларбыт киһи буолар уонна бу докторын көмүскээбитэ буоллар өссө даҕаны элбэх научнай арыйыылары бу сүөһү туһунан элбэх оҥоһуллуохтаах хааллаҕа буолан диэн этэбин. Бу кинигэ бүгүн биһиги эдэр ыччаппытыгар студеннарга бу саҥа үлэлээн эрэр дьоҥҥо методическай научнай көмө быһыытынан дириҥ ис хоһоонноох сүөһү бүгүн бары хаачыстыбата эппиэттиир онно оҥоһуллубут уопуттарга олоҕуран бу баар буолбутуттан олус диэн үөрэбин. Олунньуйтан Саха сиригэр Пуск диэн саҥа үөрэхтээһин бырайыагын үлэлэттилэр. Бырайыак бастакы соругунан олохтоох нэһилиэнньэни үөрэтэн, үлэнэн хааччыйыы буолар. Бу саҥа тосхолго биир бастакынан Горнай улууһун олохтоохторо кыттыахтара. Манна олохтоохтор штукатур, маляр, бетонщик уонна газоэлектросварщик идэтин икки түһүмэҕинэн баһылыахтара. Маннык бырайыак дойду үрдүнэн аан бастакытын үлэлиир. Икки чааска арахсан үөрэниэхтээхтэр. Бастакы чааһа теоретическай, иккис чааһа практическай. Теорията буоллаҕына анал порталга үөрэх ааһааһын биир устата. Онтон практическай чааһыгар бу тэрийээччилэр автобуһунан көһөн кэлэннэр Маннык кииннэр былаанналарыгар улуус нэһилиэктэрин куустанынан холбоон нэһилиэккэ выезд оҥороннор практическай үөрэхтэри биэрээһиҥҥэ үлэлэһиэхтэрэ. Онтон иҥинэн буоллаҕына бу проект чэрчитинэн үөрэҕи практическай чааһы ааспыттарын кэнниттэн кииннэр биэс нэдиэлэ устата практиканы ааһыахтаахтар диэн. Бүгүн дойду гражданскай авиациятын үлэһиттэрэ идэлээх бырааһынньыктарын бэлиэтииллэр. Бу күн 2013 сыллаахтан бэлиэтиир буолбуттара. Бэлиэтээн эттэххэ, 2023 сыл олунньу тохсус күнүгэр салгын флота төрүттэммитэ. Мантан ыла дьон-сэргэ дойду тэбэр сүрэҕиттэн 420 километр тэйиччи Нижний Новгородка диэри көтөр кыахтаммыттара. Онтон билигин улахан аэропортар бары кэриэтэ дойдуларга бааллар. Күн ахсын Дьокуускайга тустаах үлэһиттэр уонтан тахса регионнааҕы аан дойдутааҕы рейстэри оҥороллор. Билиҥҥи олох тэтимин кытта тэҥҥэ хардыылаан Бүлүү улууһугар тупсаҕай көстүүлээх, аныгылыы тутуулаах атыы-эргиэн кииннэрэ үксүү тураллар. Ол курдук Бүлүү куорат килбэйэр киинигэр предпринимателлэр Иван уонна Оксана Ивановтар өссө биир саҥа маҕаһыыннарын арыйдылар. Кинилэр бэйэ дьыалаларын 25 сыллааҕыта тэринэн күн бүгүн алта маҕаһыыны үлэлэтэллэр. Нэһилиэнньэни наадалаах, хаачыстыбалаах табаарынан хааччыйаннар Ону сэргэ олохтоохторго үлэ миэстэтин таһааран, Табуун улахан коллектива сүүсчэкэ үлэһиттээх. Онтон саҥа үлэтин саҕалаабыт атыы-эргиэн киинигэр атыылаһааччыларга табыгастаах буоллун диэн оҕолорго аналлаах хос баар буолла, ону сэргэ кофейня үлэтин саҕалаата. Торговый центр буоллаҕына кини элбэх киһини тардыахтаах диэн арендатордар бааллар. Туох парикмахерскай, салон красоты, ювелиркалар бааллар, полиграфия баар. Фудкорпутугар столовайдаахпыт. Бургерный бар. 1996 индивидуальный предприниматель буолбутум. Онтон үлэлээн уже 25 сыл буолан эрэр. Торговый центр бүтэн 10 сыллаах хаалааппыт. Онтон 5 сыл тутаммыт быйыл үлэҕэ киллэрдибит. Саха сирин оҕуруотчуттара номнуо рассадаларын олордон саҕалаатылар. Оттон Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университетка бу күннэргэ клубниканы олордоллор. Сиһилии кэлэр сюжетка көрүҥ. Күн ууһаан үүнээйи рассадатын олордорго табыгастаах күннэр үүннүлэр. Арктикатааҕы агротехнологическай университет преподавателэ Ирина Петрова пааратын быыһыгар клубника дьэдьэн олордор. Кини отон бу көрүҥүн үүннэрэр буолбута ыраатта. Онон минньигэс астаах үүнээйи хайдах өлгөмнүк үүнэрин барытын кэриэтэ билэр. Саҥа дьыл инниттэн ити клубниканы олордуллар. Ол гынан баран буоллаана дьэдьэни кини түргэнник үүнэр, түргэнник аһан биэрэр, ол иһин бу олунньуттан, ортотуттан эбэтэр бүтэһигиттэн хаамай билигин олордорго табыгастаах бириэмэ. Онон олордуохха сөп уонна туоха маай уонна июнь ыйга аһылыгын уже сиэн киирэн барыахха. Сайыны быһа үүнэр уонна. Дьиҥэ бу үүнээйи көрүүнү-истиини олус ирдиир. Холобура, олордубут сиэмэҕиттэн баара-суоҕа 30% эрэ ситэр. Ол оннугар олордубут дьэдьэҥҥиттэн 80 бырыһыана аһын өлгөмнүк биэрэр диэн университет үлэһиттэрэ этэллэр. Оттон Саха сиригэр ханнык суорду олордор табыгастааҕый? Московский деликатес диэн клубника суорда ордук үчүгэй. Кини улахан, амтана үчүгэй уонна сыта эмиэ дыргыл. Дьэдьэни этэр эбит буоллахпытына, саамай үчүгэй уонна ханнык баҕарар условияҕа табыгастаахтык үүнэр барон Салемахер диэн буолар. Бу суорт постоянно Сахабыт сиригэр үүнэригэр табыгастаах, эрдэ астанар. Университет үлэһиттэрэ үс сылтан бэттэх үүнээйи оҕуруот аһын арааһын үүннэрэн дьоҥҥо-сэргэҕэ атыылыыллар. Быйыл былаан быһыытынан 80-тан тахса тыһыынча сибэкки, оҕуруот аһын арааһын олордуохтара. Билигин клубниканы, дьэдьэни олордубут буоллахтарына, кулун тутар саҥата теплицаларын оттон оҕуруот үлэтэ тэтимириэ. Быйыл буоллаҕына аҕуһан тыһыынча үүнээйини олордор былааннаахпыт. Онтон чордуона чордон тыһыынчата оҕуруот аһа рассадата, онтон чордон тыһыынчата сибэкки рассадата буолар. Ол таһынан онтон клубника уонна земляника олордон атыылыыр былааннаахпыт. Биллэн туран, урукку сылларга үүнээйини олордууга устудьуоннар төһүү күүһүнэн буолаллара. Кулун тутартан күнүскү үөрэх сөргүтүллэн, устудьуоннар көмөҕө тахсан, үлэ харгыстаматаҕына ыам ыйын ортото күөх үүнээйи арааһын атыыга таһаарыахтара. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Сарсырдааҥы сонуммут итинник, харсанар маасканы кэтэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри.